Oyentes, a continuacion 100.9 Hits 100 ta presenta Entrevista di Dia. Awe nos ta conversa cu señora Henny Eman, ex Prome Minister di Aruba. Un di esnan cu sigur manera cu uh, anteriormente nos uh, conversacion cu um, ex Premier Oduber. Un di esnan cu a sinta riba stoel di Prome Minister na mas di un ocasion y tabata parte di historia di Status Aparte tambe. Señor Eman, bon dia, bon bini. Masha masha danki pa e invitashon. Ta hopi tempu pasá ku a sinta dilanti mikrofon. Bon dia tur radio oyentes. Ta pa mi un plaser pa repasá ariba un tópiko asina importante manera nos Status Aparte selebrando e 30 aña. Sigur, nos ta honrá ku señor Eman su bishita tambe. Masha danki pa ta ku nos awe. Danki pa e invitashon. Um, laga nos kuminsá un poko riba e aspekto di awe. Señor Eman, uh, nos ta komprendé ku awe señor Eman uh, ta aktivo ketu bai no den polítika, pero den algu apart ku ta Agricultura, cunucu. Nos ta comprende cu awa ta yobe mucho si, pero con ta ke cunucu? No, e cunucu ta bayendo malo pasobra tin awa. Y mi ta borando posnan pa wak si nos por logra awa, pero te ainda esey no a logra. Y e henter e cunucu ta depende riba awa. Ke men esey ta slow, pero esey ke men cu mi no ta activo riba otro tereno. Tambe den politica naturalmente, ora cu tin campaña nos ta all the way den kai partido pa sigura e futuro y crecemento di nos partido. E cunucu bayendo bek a produci si den su miho tempo e tabata? Si, si, si. Tempo mi ta tin un dam cu ta tin hopi awa cu nos por a keda planta pa seis, shete luna y veldnan grandi, pero. Kico tabata e cosecha? Nos ta tin tur cos. Mayor tabata pinda, pero nos ta tin bonchi, tomati, yambo, komkomber, cabalargo. Basta Si, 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 cosecha. Nos ta tin bon cosecha. Sigur ku si. Ke men na Aruba si eh, si duna eh, si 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 sembra tin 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 kuminda. Awa, awa mester tin. Awa mester. Awa mester tin. I esei ainda no ta logrando. Uh, so tin tin uh, uh, proyectonan andando pa Hasi e awa ku ta wòrdu usá limpi ku nos puse pa planta pero esei ta. I un poko mas awaseru tambe ta yuda. Sigur. Esei ta e mihó kos. Bo ta mira e ta hasi manera milagro ku ku Sí, sí, e tera i e matanan bira kontento. Sí, sí. Ban un rato pa loke ta trata e Status Aparte. Motibu ku nos a invitá señor Eman. Status Aparte awe ta selebrá 30 aña ku nos tin e status aki den Reino. Sin embargo, e edat di e lucha aki ta mucho mas. Eh, señor Eman, por konta nos un poko di e edat di e lucha? Sí, el a haña e nomber di status aparte, afzonderlijke status, den e moshon entregá na diesnuebe, diesocho di maart diesnuebe kuarenta i ocho dor di mi wele i mi tata. Kaminda ku un parti a wòrdu finalisá ku Mayoria di Reino a akseptá ku Aruba mester haña un posishon apart. El a kuminsá e tempu ei, mi welo ku mi tatanan a organisá eventonan tur rònt di Aruba, den kas, den ofisinanan, pa kolektá firmanan di tur e rubianonan pa entregá un petishon na na Reina ku Aruba kier mas pronto posibel sali for di e sistema di Antillas Neerlandes i haña un posishon aparte, un status aparte den Reino, kedando si den Reino. E emoshon ei a kousa hopi kambio i ora ku E islanan di Antillas a haña e eilandenregeling, un posishon ku kada isla haña hopi mas outoridat i a bin basta leu den loke Aruba tabata deseá, pero no sufisiente. Ke men, desde e añanan ei e lucha pa Status Aparte a sigui. I. Sin embargo, esaki ta e momento tambe ku despues den politica nan ta bisa avp a a laga Kòrsou haya diesdos ocho. E tabata asina manera ku e ta wòrdu bisa? Señor Raymond por aklariá esaki o splika? Sí, absolutamente ku no. Aruba i avp sigur a bringa e diesdos ocho ku tur forsa i p'esei nos a disidí, nos, nan a disidí e tempu ei ku e lucha mester sigui. Esei tabata e motibu tambe ku ami a drenta den politica. Pasobra hopi hende lubidá, pero na diesnuebe setenta i shete avp ku mep a split for e otro i mep a bai. completamente pa independencia. Y esey a pone cu ami a bin bek Aruba, caba mi estudio na Hulanda, pa nos keda pone e punto di bista di Status Aparte firmemente den e arena di politica di Reino y di Aruba. Y na final esey a pone cu nos a logra. E e diferencia tabata hopi grandi. P'esei mi bisa awor aki e entrevista ki mi ta aprecia y e mester yuda na e ambiente di fiesta cu nos ta bai celebra dia diesocho di maart otro aña. Pero nos no mag lubida con malo cosnan tabata e tempo ei. Nos ta un partido chikito y. E partido grandi mi a tabata pro independencia y a bira hopi agresivo contra nos cu a keda persistí riba Status Aparte. Nos a worde agredí, nos casnan ta worde bombardeá cu piedra, nos tabata traidor pasobra nos kier Status Aparte y tabata un periodo sumamente difícil. Hendenan manera Mito Cruz cu a cabi drenta e tempo ey den politica, su cas a worde bombardeá, el a worde ofendí, nos tambe naturalmente. Y esey hopi hende lubida awendia cu na final nos a haya otro, no full, pero nos a haya otro cu despues dje conferencia di mesa rondó na diesnuebe ochenta i tres cu mep a bay pa independencia despues di dies aña y nos a acepta pa bay den Status Aparte, anto den e dies añanan percura pa nos Keda ke status aparte y esei a sosode. Ja, esei Pero ta no na mag. conferencia di prensa na, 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 of esei ta na RTC na Hulanda na 80 No, e RTC a, a decidi Aruba ta haña independencia despues di dies aña y ta haña status aparte un di januari 1986. Anto den dies aña, den statuut ta skibi na 1996 Aruba mester bira independiente. Independiente. Nos no tabata di acuerdo cu esei, pero nos tabata convenci cu Durante e djes aña di e fase transitorio nos por konbensé tur hende ku nos ta e keda ku Status Aparte i esei nos a hasi tambe. Ya. Awe ta 30 di december. 30 aña pasá, unda señor Eman tabata ta n'e momento ku tabata falta algun ora pa drenta Status Aparte den reflekshon. Pasobra mi tabata mira e susesonan mi di wow, abuelo di señor Eman, Henny Eman tabata kana ku wey sopi den pueblo bisa vota pa mi pasobra ami ta bay bringa e causa e lucha di Aruba pa nos los for di Corsou e tempo pasobra Corsou tabata full Antillas e tabata e nomber nan tabata conoce mucho ok Antillas anto despues ora ku nos ta bay drenta e status aparte señor Eman ta gana e eleccion na 85 pa drenta e status nobo. Un drenta un reflexion, den mi cabeza drenta un tiki ta parce karma positivo, pero si bo ta kere den eseinan, con, con, con e reflexion tabata ta 30 aña pasá manera un dia manera awe? Ja, e, e tabata naturalmente hopi emocional, pasobra nos a lanta den esaki, nos a lanta cu politica y nos a lanta cu structura estatal ta un di e cosnan di mas importante pa nos pueblo, ke tabata den nos sanger. Ora ku na diesnuebe setenta i shete e kambia bin ku e partido mas grandi a bai pa independensia, e yora mas drenta den politika pasobra nos kier a mantené e lucha di Status Aparte. Ke men nos a logra i esei a duna ku e dia ku nos a selebrá ku nos ta bai den Status Aparte tabata momentonan emoshonal hopi hopi grandi. Naturalmente pa nos, pero pa henter e pueblo di Aruba. I esei A resultá tambe, nos a drenta Status Aparte den un periodo sumamente difícil. Larga sera, desempleo grandi, e gobierno ku tabata sintá e tempu ei no ta tin plan pa futuro, no ta tin niun idea kiko ta bai hasi, i nos a subi drenta den gobierno ku un plan di reskate, i ei nos a mira kon e pueblo di Aruba a uni. Kua partidonan ta ta ku un konvikshon i un forsa di kere den nos propio futuro i siendo den un krisis grandisimo nos a logra sali for di dje den un par di aña na un manera ehemplar i nos a wòrdu usa tambe komo ehemplo kon un pais chikito ora ku e pueblo den su totalidat ta bai p'e e ta logra. Awor e gobièrnu ka sinta na 85 ei promé ku Diesdos ora bati, promé di yanüari ta drenta i Aruba ta haya su deseo tan anhelá. Kiko tabata tarea di e gobièrnu durante e periodo kòrtiku ei i ken a sinta ku señor Eman den e gobièrnu interim ei si nos por yam'é asina? Aha, e tabata un koalishon di tres partido, PPA, meneer Belinsky, Nisbet. Ja, esei ta papia señor Bislip di ADN ku señor Booi. Esei tabata e koalishon. Den un rato nos ta tin un dos luna di un bestuurscollege, pasobra ta een per un di januari e Stadsaparte drenta. I durante e tempu ei nos mester a Rápidamente prepará nos mes pa henter e kambio estatal ku lo bin un di yanüari 1986 i despues di esei tambe ta tin hopi trabou di hasi. Tur e institutonan ku bo mester tin, Algemene Rekenkamer, Raad van Advies, henter bo organisashon estatal, bo departamentonan, tur mester a wòrdu organisá den e situashon nobo i esei tabata Por solamente pasobra ta tin un union, ta tin un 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 periodo masha positivo ku nos ta sinti awo atrobe. Aruba den un pleno progreso, optimismo, un gobierno ku ta traha pa e pueblo, e pueblo ta wak kon e ta traha pa e pueblo, kian nos ta ripitiendo historia. Ya. Ban bek un rato den tempo n'e momentonan aki 30 aña pasá. Apesar di e hubilo, algo inkomodo ta sosodé. Betico Croes ku a karga e las lap ban pone hunto ku tur e henter e pais i tambe logicamente partido avp e deseo di Aruba pa logra e meta aki ta aksidentá. Algun ora promé. Apesar di ta kontrinkantenan polítiko, kon señor Eman a i avp a sinti e notisia aki? Dramátiko, dramátiko. Ariba e momento di mas grandi den historia estatal di Aruba, un hende ku a dediká hopi di su bida na e lucha aki, maske nos no tabata di akuerdo riba sierto tópiko, a a a hiba un lucha serio, ta muri, òf muri no, a haña un aksidente, so el a el a fayesé. Tabata dramátiko. Te awe. Semper mi ta bisa mi no ta komprondé kon e tabata su so. Pasobra ora bo haña un sla polítika asina, bo hendenan mester ta rònt di bo. Bo no ta supposed di ta den un outo anochi dies nor òf dies or, kabi dal drinks na diferente kaminda i esei nunka mi komprendé kon esei tabata por. Tabata momentonan dramátiko ora ku dje dos or. Madrugá dje dos or nos mester a kambia henter e setup ku un hòmber ku ta supposed di ta sintá einan. Sí, pero se lo wòrdu invitá ayer, e señor Nelson Oliveira bisa ku Betico tabata supposed di ta, e tabata bayendo bay nan. Por laga, sigur no. I esei nos nunka nos no komprendé. Mi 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 ta bisa esei repetidamente. Mi no por komprendé kon e ta su so. Bou di e sirkumstansianan ku e tabata haciendo, pasobra nos tabata mas ke menos, nos tabata bezig ku e ultimo fasenan den Staten, kabando tur e, e ta tei konstant i e no tabata bon. Apesar di tabata kontrinkantenan politiko, hopi hende kier sa Henny ku Betico Tabata papia ku otro de bes en kuando? Ai, si, no, regularmente, si. Tin biaha rabiá, tin biaha, hopi biaha amical, dal un drink hunto. Nos ta diferenciá di, di opinion riba cierto cosnan, pero den cantidad di cos nos ta di acuerdo cu otro. I e tabata sinti mas simpatia pa nos. Entre otro un Mito Cruz cu tabata asina bon na altura di kico nos mester, mientras cu mes un hendenan masha poco tabata sa de ke se trata. Ke men e tabata hopi cu cu nos y muy en particular cu Mito den e ultimo dianan cu nos tabata forma parti di Antillas, casi tur dia nan dos ta bula hunto bay bay Corsou bin bek y Mito por conta bo cuanto el a conversa cu Betico e tempo ey. Ban un rato einan, e ta un momento historico den Status Aparte, señor Eman. Dado momento, berdad avp ta forma gobierno cu partido, si mi no ta equivoca ta man na Corsou? Si, na na Corsou. E ora ei na nivel central avp ta den gobierno, mep ta den nivel insular. Logicamente dos partidonan aki ta ta bayendo pa e RTC, mep ta tene accion na Aruba, nan no ta contento cu e situacion. Sin embargo, Tin ku bai pa e konferensia di mesa rondó i tin ku logra. Lubbers ta duna sinku dia pa e reunion aki por produsí resultado. Na e momento ei Mito Cruz ta den Staten di Kòrsou òf di Antilles i ta traha riba e protokòl ei. I mi a wak un diskurso online di señor Eman kaminda señor Eman ta duna importansia na e protokòl ki dikon e tabata nesesario. Por repetí. Desisivo. Esun ku a studia historia sa ku Dos biaha mep a drenta den gobierno central y e Staats Aparte no tabata echt un parti concreto di worde ehecuta. Nos a drenta cu solamente dos asiento di Staten den gobierno central na 1982 cu un solo meta, Staats Aparte. Mito no tabata mi amistad ni ora e ta ministro di structura estatal y nos a bisa semper prome bo mester tin union na Aruba kico bo kier anto despues bo mester percura pa bo haña tur e partidonan di Antillas pa back bo up. E ora ta notifica nos ta notifica Hulanda kico Aruba kier y kico e otro islanan ta acorda. Esey a sosode. Protocol di Mito tabata un reunion di tur partido di Antillas menos mep. Tur partido di Antillas, di Saba, Statius, Sint Maarten, Boneiru, Kòrsou. Y nan tur a bay di acuerdo di sostene Aruba durante e conferencia di mesa rondó. Minister Mito Croes, tabata minister di Structura Estatal, a presenta einan cu Antillas, e islanan di Antillas y Aruba yega na un acuerdo cu status aparte mester wordo realisa. Esey a sosode na e conferencia di mesa rondó 2023. Nos, avp, den Gobierno Central, caminda e mester a sosode, pasobra riba nivel insular bo no por realisa e cambio cu mester bin den Antillas. Y esey a bira realidad un di januari 1986, nos a haña nos status aparte manera acorda durante e conferencia di mesa rondó. Protocol di Mito ta e base cu tabata e punto di agenda riba conferencia di mesa rondó cu a wordo realisa. Despues ke Lubbers ta bisa Antias, boso bai prepara pa structura boso mes na final. Señor Nelson Oduber a menciona esaki. Con señor Eman ta wak Hulanda e tempo ey? Pasobra m'a bin check algun entrevista cu tabata tin di politiconan. Algun politiconan Hulandes tabata diferencia cu Lubbers su strenge agenda. E bosonan a descubri e debilidad ey tambe? Bo sa, nan manda mi di chikito bai studia na Hulanda i un di e kosnan ku mi mester studia ta politika hulandes. Mi amigunan ora ku nan tin gana di bai kore paranda, ami ta lastra nan bai den reunionnan di partidonan politiko hulandes pa bo por komprondé kon e ta funshoná. I p'esei Ora ku m'a bolbe Aruba i drenta den politika, mi no akseptá ningun momento ku Hulanda por dikta kiko Aruba ta bai haña. I esei tabata nos prinsipio. Loke nos mester hasi ta perkurá pa nos tin un akuerdo ku tur e partidonan di Antias. I esei nos a hasi. E e hecho ku nos a drenta den gobièrnu sentral, mi ta minister, a instalá un komishon ku a kompilá e e e protokòl di mito. Natural, nos ta tin tempu ku Hulanda, pasobra Hulanda tabata kier independensia, independensia, pero nos tabata sa ku ariba momento ku nos para ariba nos punto di bista, internashonalmente Hulanda no por forsa nos den un independensia, punto, no por. Pero esei mep tambe ta sa dado momento i mep a bisa mi ta tuma independensia apesar ku nos lo por kambia na kaminda? E Esei mi no sa. Esei semper a keda un pregunta, paso mi sa ku ta tin hende den mep ainda ku ta papia di independensia, pero mi no sa si Betico mes tabata kier independensia of status aparte. E nan a wòrdu forsá e tempu ei dor di Hulanda ku a bisa no, status aparte no por, i a akseptá esei, pero mi no sa. Cuanto berdad Betico tabata desea independencia. Den cuminsamiento nos mester bringa cu alma y cuerpo, nos mester bringa contra e e e agresivonan di independencia. Nan tabata yama nos traidor, nan tabata bringa cu nos. Pero na caminda mi ta sinti, mas sinti cu tin un grupo den mep Ku akseptá no. Status aparte ta loke nos ta deseá i nos no mester bai pasobra Hulanda kier nos mester bai den un independensia. Dado momento den nos status aparte, señor Eman ta biaha bai Hulanda reuní ku la Reina Beatriz i ta ser akordá pa skrap e fecha di independensia. Kon e reunion ei a bai ku la Reina si por kompartí un parti? Bo bo mester kabe bisa ku bo ta pará den kurá di la Reina ta ta entrevistá teniendo un programa live. Reportahe, sí. Momentonan hopi historico, hopi importante, pasobra nos a acepta cu nos ta bay den Status Aparte, despues di dies aña nos mester bira independiente. Pero desde e momento cu nos a drenta den gobierno, diesnuebe ochenta i seis, un di januari, nos a cuminsa bringa pa scrap e fecha di independencia. Y. Ei nos a haña sosten di polítikonan importante di hopi influensia manera Barend Biesheuvel. El a bira ègt un un amigu di Aruba i un hòmber di hopi influensia na Hulanda i el a yuda nos pa trese e punto di bista ku nos ta tin ku Hulanda no tin e derecho di forsa nos den independensia. Si e pueblo di Aruba ta deseá di keda den Reino Hulandes, nan mester respetá esaki i realis'é. I e bishita na La Reina, naturalmente La Reina no tin e e posishon polítiko di disidí, pero e tabata un reina ku tabatin hopi influensia ariba su ministernan, ke men i e tabatin un simpatia grandi pa Aruba, ke men e e bishitanan ei sigur a yuda pa kambia e e emoshonnan, e opinionnan na Hulanda enkuanto e independensia di Aruba. I na final nos a logra di konbensé hasta señor Nel Oduber ku e kuenta di independensia bo no mester sigui kuné si bo ta deseá Status Aparte, loke a sosodé. Ja. Sin embargo awe nos tin tres teritorio den Reino ku tin Status Aparte pero tin tres aanwijzing. Tres kabei kon nos ke yam'ele pero Hulanda kier trek atencion di e teritorionan ariba nan maneho financiero. Awe, kiko ta den retrospect un conseho of reflexion di señor Eman ariba e posicion Hulanda y e teritorionan ku a haya aanwijzing y mester drecha kos? Ja, eigenlijk e ta totalmente inhusto pasobra Aruba no a haña niun sèn di Hulanda pa haña status aparte. Nos mester bringa, lucha pa nos sobrebibí no ariba nos mes forsa. Kòrsou a haña henter su debe nashonal ke ta tin pagá. I nos gobièrnu awo a disidí di manehá nos pais di un manera ku nos ta suavisá e krísis. Bo por hasi dos kos, manera sierto paisnan hasi na Europa, tuma medido rigorosamente di biaha òf stretch'e ku durante añanan bo ta baha bo defisitnan i poko a poko yega na kaminda bo ke yega. I esei Aruba ta hasiendo i anke ta tin poko pleitamentu riba esaki, asta mi ruman a bai den hongerstaking, pero mi ta kere awor e relashonnan a normalisá i nan a kuminsá komprendé kiko Aruba ta bisa. Pasobra semper nos tabata asina, nos no tabata roga pa plaka, nos ta nos a nos a insistí i logra di bira independiente finansieramente. Tabata nos programa, nos a stòp ayuda finansiero di Hulanda pasobra nos ke mustra, nos ke keda den Reino, pero pará ariba nos propio pia. Pero nos tabata por, esei ta un pregunta, nos por esei pasobra awor aki tòg Aruba ta keda falta entrada i e tin deficit. I pa proyectonan nos tabata haya ayudo di desaroyo. Ja, pero esei a stop i esei nos a demonstra durante e añanan ku a pasa ku nos por i naturalmente bo tin sierto deficitnan si bo kier maneha e pais na bentaha dje pueblo bo por Cambia ta, mi bisa no, mi ta bay tuma medida manera a sucede den pasado y ora e deficit ta hopi menos. Pero nos partido bisa semper absolutamente cu no, nos ta partié y nos ta percura pa nos bay bon y esey ta exact loke ta sucediendo awo y atrobe Aruba ta birando ehemplo di con vision ta mustra cu un otro rumbo ta duna miho fruta. Ora cu nos a tuma over na diesnuebe ochenta i seis, tabata un situacion deplorabel, desempleo, un ta tin confiansa na. Nos a para ariba cu nos ta hiba nos maneho manera nos kier, no manera IMF tabata kier, ni manera Hulanda tabata kier, tur sorti medida. Nos a deshaci di nan y nos a pone nos pais bek ariba pia cu a bira ehemplo y awe atrobe e ta sucediendo mescos cu e tempo ey cu e vision di un otro tipo di maneho ta ta trahando y e pueblo ta cargu'e cu smak pasobra nan ta mira cu cada depchi di gobierno ta wordo dedica na e pueblo ta wordo inverti den progreso di nos pueblo contrario di e gobierno cu a bay di poco tempo pasa cu ta usa parti grandi di e placa pa nan propio uso y e ta bayendo bon mi ta mi ta mi ta hopi satisfecho mi ta conta hopi hende pa di dia pasa. CFT ta necesario? Ken? CAFT of Ay, no, supervision? Coi loco, comedia. Eta, eta, nos mes ta bay haci exacto loke nos kier, pero pa motibo di e, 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 e forzamento di Hulanda, bo mester satisface nan un tiki. Pero, keremi, e maneho cu nos gobierno tin awor, y cu e vision cu Mike tin awor, ta bay, nos ta bay e direccion ey. Y bo ta mir'é tambe. Ma, poco dia ey, Pa di prome bia hopi tempo mi a bai kore poko poko di Malmok te San Nicolas i mi a keda impresiona kon bonito Aruba ta. Kaya limpi, struktura kanti kaminda limpi, kasnan di nos rubianonan ta bunita, manteni, geverfd. Nos ta un pais ègt den progreso. P'esei bo ta tende turistanan ku ta bini ta, they love this island. Nan ta ègt, nan ta mira ku ta un pais organisá, un pais ku e pueblo ta stima e pais i e ta bayendo Ta bayendo hopi bon. Sin embargo, riba algun tereno señor Eman tin preocupacion. Nos a conversa, por ehempel, cu señor Rudy Bertha, mi el a bisa tin preocupacion riba inseguridad cu mester mehora na nos isla. Ya, sigur. E, e, e husticia mester duna mas atencion. E trend no ta na Aruba so, e trend ta na Corsou tambe, na otro islanan. E ta tur caminda y nos por keda bisa cu si mester di mas atencion, pero e ta keda Comparativamente chikitu. E ta e ta ladronicianan. Ja. Eigenlijk No, ultimo tempo bala ta kai tu caminda si esaki ta un cos Si, pero esei esei nan no ta e e esei ta nan nan den nan. Si, si, Esei si. no ta Ta habriendo riba e isla y esei ta un preocupacion. Laga nos bai bek un rato na turismo. Señor Eman ta bisa con bunita e costa di Aruba ta. Señor Eman su gobierno ta worde hopi atribui pa a Tuma e desishonnan korekto di a hiba Aruba na e ekspanshon di su base turístiko. Hiba nos un rato na e momento ei ku, entre otro, Hyatt Hotel tabata un di e logronan ku bosonan ta ta orguyoso di dje. Na e momento ei ku e desishonnan a kai, kiko tabata vishon di señor Eman? Nos a traha un plan di reskate. Ora ku nos a drenta den gobièrnu 1986, nos tabata tin un plan ful traha Den koperashon ku henter nos komunidat, traha a base di estudionan kiko nos mester hasi, kiko nos por hasi, unda nos forsa ta, unda nos debilidat ta, i ei nos a disidí ku e industria di servisio ta e direkshon ku nos mester bai. Pa hopi motibu, nos pueblo ta servisial, nos infrastruktura ta tremendo, kimen nos a traha un plan di di reskate i esei nos a ehekut'é. Letterlijk. Ja. Nos a echt ehecut'é. I esei a pone ku den mas o menos tres aña nos a sali for di un crisis di desempleo hopi grandi na un pais ku tabata importá trahadó. Ja. Algun kos no a bai dje bon ei si, por ehempel e asunto di e garantianan, pero mayoria kos a bai bon. Esei tabata un falta di maneho di esunnan ku a tuma over, pasobra e proyektonan ta di nos, nan wòrdu boikoteá. Gewoon simplemente wòrdu boikoteá. Pasobra nan tur tabata tin e potensial i alafin e no a kosta nos nos pueblo realmente algo i mira nan ei, proyektonan grandi. Turismo ta e pilar ekonómiko mas importante di Aruba. Awor aki den serando e entrevista, señor Eman ta wak ku refineria tòg mester hunga e ròl importante? Bo ta un tiki pro esei? Bo sa, ta e don dje kosnan ku ami ta un di nan ku tin tiki duda, si òf no. Si nos bai den e refineria atrobe, bo ta papia di binti, trinta aña ku nos tin un parti di San Nicolas okupá ku industrianan ku no ta esun di mas limpi. Di otro banda e tin un efekto hopi positivo riba nos ekonomia. Ke men, si. Pero si e mester bin bek, e mester bin bek solido, e mester bin bek ku bon bon akuerdonan ku ta sigurá nos futuro ariba e pida ei di Aruba na bon manera. Aruba komo doño di e refineria nos ta komprendé ku esei ta e direkshon ku gobièrnu ta bai bira doño di dje. Mi ta kalkulá ku e ta enserá e akuerdo Ku e kompania ku ta bai run e refineria ku esei ta e mihó fórmula. Ja. Manera a sosodé na Kòrsou. Na Kòrsou. Bueno, serando e entrevista, señor Eman, awe ku penshun tirando bista riba loke ta sosodé na Aruba, kiko ta señor Eman su konseho na e generashon nobo di hóbennan ku ta kabando skol, esnan interesá den polítika, esnan den polítika awe? Kiko nos me, kiko ta e learning lessons nan di Status Aparte? Kiko nos mester mehorá i kiko tabata e kosnan bon? Un di e kosnan ku nos mehorá, mester mehorá ta nos enseñansa. Nos enseñansa semper ta riba nivel halto i bo ta mira ku awo e e kantidat di mucha ku ta ku ta pasa nan eksamen na un nivel bon na kolegio a baha dramatikamente. Esunnan ku ta bai studia afó. Un di e kosnan grandi ku nos a hasi ta introdusí e sistema di finansiá estudio di Tur mucha Rubiano ku ta haña un un skol ku nos no tin na Aruba ta haña e fiansa pa nan bai studia. E base di nos enseñansa lamentablemente no ta manera e tabata. Antes nos maestronan di skol ta bai Hulanda bin bek papia bon hulandes. Awor nos tin persentahe halto di nos maestronan di skol, maestranan di skol ku no ta dominá hulandes kompleto i e ta perhudiká nos studiantenan. Bo ta mira tambe e e pèl di kolegio su kantidat ku ta slag a baha. Bo ta mira ku esnan ku ta bai studia afó, sea ta Merka òf Hulanda òf Latinoamerika, e esunnan ku ta frakasando ta birando mas pa motibunan base no tabata mes bon ku antes i esei mester haña mas atenshon. Pasobra pa nos partido esei ta e base pa futuro. Nos nos ta e partido ku a habri universidat bek ora ku mep a ser'é. Nos a habri skolnan bek ku mep a sera. Nos a habri ipa bek ku mep a sera. Nos a bin ku e enseñansa pa empleo ku a yuda hopi hopi hende mehorá nan posishon den e merkado laboral. Te awe enseñansa pa empleo ta ei segun mi. Sí, sí, sí. E ta ei, e ta yudando hopi hende. I nos universidat a a duna un kantidat di rubiano bon estudio, bon posishon den nos komunidat. Ke men enseñansa mester keda haña Hopi hopi atencion, e ta e ta e ta fundamental pa nos pais y esey ta kedando atras. Den Staten, señora Oduber a menciona ayera cu e ta spera cu e saus di debate bira mas, bira menos y e contenido bira mas. Señor Eman su su blik, su su punto di bista riba e evolucion politico, kico lo ta e recomendacion pa nos hobennan? E Nel Tin e obligacion di bai papia cu su hendenan den su partido. Pasobra nan a baha nivel manera nunca nos a mira na Aruba. Ta increibel con malo nan ta manehando nan partido. Y e efecto ta bai tey, no? Bo ta mira con e partido ta cayendo. Y nan tin nan tin obligacion ey di di bai papia cu su hendenan. Su yu ta riba e lista ey y el a laga ey atras den man di Evelyn. E tin un responsabilidad. Ami ta masha orguyoso di loke mi ruman ta haciendo. Tremendo, increibel loke e hoben ai ta haciendo pa nos pais. Y Evelyn ta di famianan di politico tambe. Mi mester ranca su orea y bisa saki den direccion cu mester bay. Ban na un opinion wak si señor Eman por duna nos un opinion kisas pa loke ta e celebracion di 30 aña di Status Aparte. E lo mester bira un celebracion di union pa tur esnan cu a contribui? Con bo ta wak? Pa esnan cu a contribui y esnan cu no a contribui. E mester ta e fiesta nacional. E mester ta e fiesta cu ta uni nos hendenan cu otro y mi ta kere cu esey ta sucediendo. Por ta tin diferencianan di opinion den pasado, pero mi ta sinti cu Tur hende na Aruba, kua partido ku nan ta, ta sinti ku e Status Aparte a trese progreso pa Aruba, a trese un influensia hopi positivo pa nos isla i mi ta spera ku e otro aña ku nos selebrá 30 aña bira algu grandísimo, pasobra 30 aña Aruba mustra ku e meresé e Status Aparte i ku el a logra loke e ta tin den su mente, den su visionnan pa Aruba. Un bandera. Celebra e bandera di Aruba. Sigur cu si. Si. Geel, blauw, cora, berde. No, e pelea over di bandera. No, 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 esey a caba. Esey pasado. Ok. Well, señor Raymond, nos kier agradeci señor Raymond na primer lugar pa a bin obviamente pa comparti cu nos e programa aki cu nos ta kier duna nos parti di granito na na e lidernan y señor Rudibert y señor Eman tabata dos primer minister cu a ocupa e puesto aki pa mas cu un ocasion den nos status nobo. Y un bon aña 2016 di celebracion di Status Aparte. Van spera cu nan celebre henter aña, cu union manera cu señor Raymond ta bisa. E ta, e ta, segun mi, e ta, e ta, e ta en cuestion di tempo, pero e ta bay bin. Señor Cruz su, su, su tata a muri, pero el a muri bringando banda di nos y a ta tin su influencia grandi y p'e tambe lo tabata un satisfaccion di mira kiko e resultado di e lucha tabata. Y mi ta spera berdad cu 2016, 18 di maart bira un fiesta di henter nos pueblo cu un entusiasmo, cu un positivismo cu ta mereci. Ja. Bon aña, tur cos bon y bon pasi, bon cambio di aña tambe. Ba. Sí, Ok, igualmente. Tur cos Danki. bon. Sex, Ok. Éxito cu cunucu tambe. Spera mas, Danki. mas awa, spera tin awa dushi den pos pronto. Ja. Ok, tur cos bon. Tabata nos entrevista di dia pa awe. Danki pa scucha nos aki na 100.9, celebrando djawo caba of na caminda pa e cambio di aña y celebracion di 30 aña di status aparte di Aruba.